uyaphila lephule lethu elisedare likhulu alifani nelizwi labantu. Alikhilwa nawe masikubone phakathi kwethu, nawe masikuve. This is your time. Oh Jesus, this is your moment. Speak with us in the name of Jesus. Amen. Masithathe lithuba ke sibulise kodata bethu, tata befundisi bakhoyo phakathi kwethu, leadership yonke, otata abadala, otamkhulu, omakhulu, omama bakhoyo, mama befundisi, bulise abantwana abancinane Sunday school. Kantheni kanje fire Sunday school. Ithani fire abantwana. Ninixolele xa sumana mhlawumbe sojonga pha kubo cha sithanda abantwana kakhulu. Amen. Sibulisa ithi masiye ezwini lenkosi bathandekayo, singawastanga amaxesha somtsewu fun. Sibusiso igama ngiyazalwa elibode kwindawo yaseReni. Yesu uyayinceda impilo yami, ndilapha ngokuhlala eMonti. Amen. Ngomsebenzi zwile nkosi in the book of John chapter number 11 sizoya ku chapter 12, kodwa ngifuna siqale pha ku chapter number 11 sifunde to verse 4 sitsibe sidlule sihambele ku verse chapter 12. Amen. Must I hear the sound of the walls of Jericho? Ngicela bathandekayo izinto zisithola nje xa sifika ku environment. They are falling down. They are falling down. So prophet agenda wa church alikwenda zote. Funa usheke useko ngoba gospel Jesus. Ukuthwala ndawo ngeke isheke. I-kingdom ningaqalanga nanyaka sisi. Jesus all passes Lord. Ngibabona bengasindiswa umfushi wakhe kumele kube khona kukhululwa. Khona into eshukumiswa. Of Jericho, they are falling down. They are falling down. I hear the sound of the walls of Jericho. They are falling down. Kufeni evile uyesu wapi esisifo asilele kufeni sekenga yosuku lukathi tatunjoleza ngicela ngitolele nethethele imfitshane lento sisengayo uze ngenxa yosuku lukaThixo. Le meko umntwana kuyo ngoku ungene kuyo ngenxa yosuku lukaThixo. Unobangela abantu behlelwe zizinto bangene ephekweni bangene ekulingweni uThixo uzosizulisa kwaThathu. Kunabantu afuna uzulisa ngabo namhlanje. uThixo uzosizulisa. Sisophetha noLazaro, sisophi Lazaro asisifo sakho singenxa yosuku lwakhe. Le meko yakuyo ingenxa yosuku lwakhe. UThixo uzosizulisa. Le ntente ibekelwe uba uThixo azophakanyiswa. Le ntente ibekelwe uba uzoveza indoda egama linguJesu.
Ngoba abantu bahambe bahamba baveza bona. Kodwa into engifuna siyenze nje ukususa abantu kuvele Yesu. Into engifuna siyenze ukususa igama kuvele Yesu. Ngoba abantu behlulekile ukuletha abantu. Kodwa kunendoda enoyiphakanyiswa. Igama layo nguYesu. uYesu uyasindisa. uYesu uyaxolela. uYesu uyahlambula. Asisifo. Asiyelanga ngofeni. Singenxa yosuku. Sizothandaza. Kubeka lapha. Ukuze unyana kaThixo azwiswe ngaso. Unyana kaThixo. Yesterday besithi kwenye indawo Hebrews chapter number 1 in the Olden Testament okanye in the olden days kuyinsuku zakudala ebethetha ngabaprofethi. Kuyinsuku zakudala ebethethe the prophets. Kodwa kwixesha langoku in the last days uthetha ngonyana. Unyana ke nguye omele aveswe ukuze kuncedakala abantu. Unyana ke nguye omele aphakanyiswe ukuze kuncedakala abantu. Ukuze unyana kaThixo asukiswe ngaso. Ewe qhubeka. Ke uYesu wayebathanda oMarta nomsakwabo. Bathanda kodwa ngokufuna usuko noLazaro. Yes, masibe apha ngizoyisummarize loo ndawo. Siye ku chapter 12 verse number 20. Chapter 12 verses 20. AmaGrike afuna ukumbona uYesu. Ilizwi mntwana buya. Yele khaya. Omuhusu. Yele khaya bu. Verse number 20. Verses 20. Ke kaloku kwakukho amaGrike athile. Ke kaloku kwakukho amaGrike amathile. Kwababenyukile. Bese kunqula emthendelekweni. Babeye ePasikeni emthendelekweni beyonqula. Wona gogo eza kuFilipu waseBethsaida. Athe efikile ePasikeni mfundisi umjoloza. Sithi iBhayibhile ithi aya kuFilipu. Ewe yelaseGalili. Yes. Aqala kuye Filipu siyacela mpostile. Esithi Nkosi. ewe Sikabona uYesu. siyabona uyahlabelela kodwa into esicelayo inye. We want to see Jesus. Ngoba into ezonceda abantu sisiwam ayile mhlabelelo namthandazo. Kodwa indoda egama layo uYesu. Nakuyathetha yawatshathu. Singabona uYesu. Udala singabona uSomtheni. Udala sineva abashumayeli. Baphika salama.
singa singabe Yesu ivele lapho ngababantele lento edlule kuyo ingenxa yosuku lwakhe. Ngiyacela somthing xa ufika kwaThathu do not entertain preach Jesus Christ and nothing else. Oh Shankar, gold and silver I do not have. Gold and silver and now the photo yam and now my man's the shrimp and other open and go better and Christmas of any night. God to gold and silver as now. God to bless
When umizintente kwi-territory, deal with the spirit of the place. Oh, Jesus. Pastor Jeremiah, when sibeka intente ezindaweni ngapha kolodi komkhathi, uThixo ufike the show. Uyasinqobile isiprofethi sendawo. Jesus. Akwazi ukuphela iveki usiza abantwana. Kodwa kwi-last day, Oh, Jesus. sengithi ndiyayivala ndiyiwe le nto. Ubone uThixo ethi now Oh, Jesus. your time is up. Oh, Elakho into eshatheni liphelile. liphelile. Phelile lakho. Xa liphele lakho, aqala thatha indawo. Jesus. Siyahluleka Kuba ungekho. ngokwethu. Thatha indawo yakho Jesu. Sithembe wena abantu baphelelwe. Oh, Jesus. God speak from your heavens and earth. Will he ask what else you want to God speak from your heavens and earth. Oh, Jesus. Hallelujah. God speak Thank you, Jesus. from your heavens and earth. Hallelujah. My altar is calling you, oh God. My prayer life is calling you, oh God. My closet is calling you. Kankala tusebelela ngoma kwi-closet. Umbone sehla. Athi qititi. Kubasela sithandaze tata. Kiyamamando. Thank you, Jesus. KwezamaGrike. Ufika uFilipu akalele uAndrea. Bathi kanjalo uAndrea noFilipu. Ngokamgadla le verse oyikhila apha. Kwenzeka ntoni apha mfundisi wam? AmaGrike athi umpostoli wakhe afuna ubona uYesu. Dala sivile ngodade uJeremiya, sivile ngodade uTombo, kodwa sifuna ubona uYesu. Afika udade uTombo ephethe uYesu. Ithi iBhayibhile mfundisi uJoloza, namaGrike, omama bamaGrike bebeye ePasikeni. Iyandimangaza bebeye endlini yonqulo, kodwa banqula baphuma bengambonanga. Athi ke ngoku asoneli kunqula sibe singamboni, ngoba abantu bonke apha bayanqula kodwa bambonanga unyana. Na unyana ngulomela thiwe. Oh, Jesus. Bonke abantu banekhola banesipho kodwa bafikiswanga kwinyanga. Ngenye imessage ebuye mama Dumoni le in the church iyofikisa abantu kwinyanga. Oh, Jesus. Bayabafikisa kwi-activities kodwa bafikiswa kwinyanga. Bayabafikisa kwiinto zabo kodwa babafikisi kwi-main message, Jesus Christ. Sifuna ubona uYesu uFilipu. iBhayibhile ngenxa yexesha uFilipu waya kuAndrea wathi Ufika uFilipu akalele uAndrea. xela uAndrea. Bathi kanjalo uAndrea noFilipu. uAndrea uYesu. uAndrea noFilipu iza mntanam baleka
unguPhilip wena ka uAndrea wena uAndrea noPhilip wabaphendula ke uYesu esithi baya kuYesu bathi bangabona wena bapha abantu abazoya kwi-closet bathi Yesu sehlulakele kwathathu badinga wena babantu washwangea noSuku wabaphendula ke uYesu esithi lifikile ilixha lokuba nansi indawo esibona nga unyana womntu wazulisa phinda le ndawo uShumayeli sihlala phansi wabaphendula ke uYesu esithi bafuna ubona mna ufikile Jesus uJesu namhlanje I don't care what you say mama ngerutshe ufuna nabahamba ngekhathi sibona in the name of Jesus ndani yama His death is necessary. Ukufa kwakhe kwanyanzeleka. Wafa njengekhozo. Kubezozuliswa. Wangena phakathi komhlaba. Kwangathi kuphelile ngaye. Kanti ngaphansi kwenzeka i-germination process. In the name of Jesus, in the name of Jesus, don't take the explosion. Thank you, Jesus. Can you attend a loose? Come on, sir. luthwala isikhamo esininzi I will feel
ukuthi